Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai, louwe lala. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Ogost 2025, cónibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Ruáinggar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eéde, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagir sordar Tun Min Aung ye nizoré nize bicí uggúa mozbut, buzóiya, bahádur, behétor manúic sóbut goríbolla polóusimma de fottí zonoré hóraf banai nize kabel behétor óibolla bóliyaré polóusi zibá ektiyar goijjé kélar ibár zoriya e zalem terrorist Mog bagir muntu halakoti din bodin bicí óibo hén hoi kessú midiya ókkolot hóbor lekér. Foila cúrut lekédde Mog bagir larái jurumoré homaibólla Mog bagiye ottú eddhílla golti, nisottú ar eddhílla golti gorát roiyé. Foila ek lomboror mazé Jinebar hélaf laráir jurumor yiánoré Mog bagir sordar Tun Min Aung ye hísab gorér. Yárfore kessú Arkanot asé dé Mog ókkolor laráir jurumor hísab ó gorér. Yárfore Bormar militari kaunsilor ar Borma koumor laráir jurumor hísab ó gorér. Yárfore Ruáinggar hélaf laráir jurumor hísab ó gorér. Motlob, foila híte beggúlun tar ducmon de, tallá ducmoni gorédde híanoré sóbut gorér. Sóbut goríbar fúañti fúañti nize uán nobáfedde, edún maincé eto dhilla zate hítalla zodi ducmoni gorédde óile, híte uggúa hottór mujrim, hottór uggúa zalem óibo de hían fúañti uçí zargói. Ottú híte beggúlune Mog bagilla ducmoni gorér hén hoi Tun Min Aung ye ziyán laráir polóusi estemal gorér, eddá hottú yiánor zoriya híte uggúa boro zalem, katel ar gobdar de híanor otometik sóbut ói zargói de yiánoré Bormar kessú polóusi mekar ókkole lekér. Yárfore aró hoódde, híte nizoré nize Mogoré, Mog bagiré gom banaibálla bóliyaré ze hórkottin gorér, iín honó polóusi noó, sirif gobdari. Ar iínor zoriya ehón noóileyo muúntu zaiyaré e zalem terrorist Mog bagi hondilla uggúa Bormar gobdar ar hondilla uggúa bura hótornak koum de hían otometik din bodin sóbut ekkattha ói ói aiyér hén hoiyó lekédde asé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bormar militari kaunsil adde e zalem Mog bagir dormiyanor mazé lagatar zaga zaga larái mukabela ókkol dheli uwát asé. Gotá hailla yó Cópru elakar mazé larái mukabela uggúa bari óiye. Larái mukabela baade ze laráir mazé faida nuksan óiye, iínoré midiyat leikké dé mutabek Cóprur elaka ókkolor mazé ekkán faári elaka, ziyánor mazé Mog bagir gáñthi ókkol asé dé híinoré talac gorár mazé dui din lóti óiye, dui din baade gotá hailla zaga híanoré mukammol tor uore militari kaunsile sáf gorí faijjé, ar yíanoré keliyar oparecon goríbolla bóliyaré 28 tarikor din raitor 11 bazde tunor mazé larái cúru óiye, ziín Mog bagir adda gáñthi ókkol asé, iínor bilkúl dháke zaiyaré zetúnot faiyar cúru goijjé, raitta sóng goijjé intizar gorí baade binna fójorottó óiye dé bel uiththé dé tunor mazé larái cúru óiye. Bicí hom larái goríyaré ar sirif nisottú mare dé cóñço cóñço bondukor zoriya fura kemoré kobza gorí faijjé, ar bári larái yó gorá noforé, bicí dháke zaiyaré endilla mukabela ókkol goijjé. Héçe bútore bicí hom Mog bagi ókkol aiccíl, ar ehón foijjonto Mog bagi híinoré mustokil hárái baade zaga híanoré kobza gorí faijjé hén hoi midiyat leikké. Aró lekédde, Mog bagir adda kemp bicí dhoóñr, hángama bicí dhoóñr hísafe militari yó bicí dhorail, mogor zettór hángama héttor ítara bútore kessú nái, ar dhoóñr hátiyaró nái. Híyarfore 50 zon foijjonto Mog bagi tái faittó dé héndilla ekkán kemp, ziyánor mazé sirif 15 zon aiccíl, híin beggúlunoré nuksan gorí faijjé, yíantu buzedde aró Mog bagir hángama dhoóñdde, ar hítarattú hátiyaror oti, maincór oti, sairó dhahottú komzuri asé dé, yíanoré ehón military council e mustakil buzí faijjé, hén hoiyó lekér. Ar ehón military council ottú zeéñtte elan goijjé, takriban Arkanot 14 wán foijjonto thon Mog bagir átor mazé kobza ói giyé dé híinoré wafes loibolla lagatar iín foittó din ek thonot noóile ek thonot larái mukabela ókkol jari raikké hén hoiyó hóborot leikké. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Bormar zalem military council or sordar Min Aung Hlaing aijja Cinar razar dawotot óre 30 tarikor din Cinar mazé foóñiccé goi. Dawot íba faiyé dé Cinar razar torfóttu, ar é program híbar mazé 26 cán foijjonto decór tonzim ítara uggúa bolok banai asé, íin beggúlunore dawot diyé. Ar Cinaye azadi hásil goijjé dé 80 bosóror salgira din hísafe 3 tarik Septemboror mazé din híba mukoror gorí e meheman ókkol iínoré dawot diyé dé hén hoiyó hóborot leikké. Aró dawot program ibár mazé Min Aung Hlaingare mustakil Cinar raza Xi Jinping loiyaré dola óibo dé héçe decór mutallek soledde hálotor uore mocwara ókkol goríbo. Ar endilla decór torki, endilla tijarotor ar taalimor iínor mutalleko mustakil Cinar ala tobkar parti ókkol loiyaré dola óibo dé yíano ejendar mazé asé. Ar hás gorí ehón ehón Borma edde Cinar dormiyanor mazé zeto dhilla mosola ókkol mozbutottú mozbut óibar asé, iíno awamor muúntu, duniyar muúntu elan goríbo dé yíanoré hoiyé. Yárfore aró ehón ehón military council e zibá elekcon goríbolla program ókkol gorér, elekcon keéngorí kamiyab óibo, iínor mutalleko hotábattára hoibó hén hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, zalem terrorist Mog bagir midiyar torfóttu ehón zeéñtte loti 2021ot Bormat inkilab óiye, híyarfore lotiyaré Arkanor mazé military council or hátor mazé hodún Mog ókkol mara giyé, híinor eggúa hísab diyé. Héçe bútore 2025 goto hailla Ogostor 29 tarík foijjonto takriban 7159 zon 2025or mazé pablik decóitta ókkol military council or laráir zoriya mara giyé hén hoiyaré Mogor midiya ókkole hísab der duniyar muúntu. Héçe bútore ehón Arkanor mazé military council e 14 wán thon wafes loibolla ze larái ókkol gorér, iínor mazé gelde 2 haftar bútore Coppuror mazé takriban 18 zon foijjonto hálak óiye ar endilla zohóm óiye ar beca-beci gireftar óiye hén hoi ehón hísab diya Mog bagiye, Mog bagir midiyaye cúru goijjé. Yar age beggúlunore cúpai raikkíl, zeéñtte Mog bagir komzurire muúntu aitó no de, decóitta Mog ókkole híanor hélaf goille, híanor hotá hoile híinor uzzon mari félaito, zendilla ehón hísab diya cúru goijjé. Híanor mazé arekkán hísab e zalem terrorist Mog bagittú loibar asé Ruáingga zatittú. Yían óilde sirif 1 gónthar mazé, sirif ek dinor mazé házar házar Ruáingga ókkolore hás gorí 2024ot Mongdu Bustangor mazé cóhid gorí félaiyé, furai di félaiyé, tobah borbad gorí félaiyé. Iínor hísab zodi Ruáinggaye zendilla Mog bagiye duniyar muúntu military council e maijjé dé híanore insáf hísafe tulíbolla héndilla request ókkol gorér duniyaire. Híyarfore hé zalem Mog bagi Mog zati híine Ruáingga ókkolore hodúggún kotole am, genocide gorí cóhid gorí félaiyé dé, iínor hísab foila e zalem Mog bagi Mog zatittú loibolla buliyaré Ruáingga ókkol beggúlun muttahid ettefak óiyaré zeéñtte taráre zulúm goijjé dé, tarár uore nuksan óiye dé hían bordac noói, duniyar muúntu insáf der. Héndilla Ruáingga ókkolottú yó mouka hían asé, fitta hían asé, ar rait hían asé. Hétolla hár woktót wokto mouka nuaiyé. Ehón zibá hás gorí Bangladecór government ar UN Assembly duniya ibár mazé e zalem Mog bagi Ruáingga ókkolore kotole am zulúm goijjé dé yían sobut, proof óiye, yíanoré mukammal kamiyab goríbolla fottí niyacé niyacé fottí ekzonottú zimmadari ada gorónnan beci zoruri óiye. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.